Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Выльӑх тутӑ пултӑр специалистсем курӑка маларах ҫулма сӗнеҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтересси бюджетри кашни куспа пӗлсе усӑ курасси паянхи чи ҫивӗч ыйтусем министерствӑсемпе ведомство ертӳҫисен ларӑвӗнче. Механизаторсем тата ӗне сӑвакансем ӑмӑртаҫҫӗ. Ял спорчӗн ҫуллахи вӑййисем 800 спортсмена пуҫтарчӗҫ. Бюджет политики ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене эмелпе тивӗҫтересси, халӑха ӗҫ тупма пулӑшасси ку тата ытти ыйтусене тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2017-мӗш ҫул валли тата планпа пӑхса хунӑ 2018-2019 ҫулсенчи республикӑн бюджет политикине ҫирӗплетекен хушӑва алӑ пуснине пӗлтерчӗ. Бюджет граждансем валли интернет-портал Раҫҫей Федерацийӗн уҫӑ правительствипе Финанс министерстви хаклавӗ тӑрӑх ҫӗршыври чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан 10 проект шутне кӗнӗ. Ҫак тӗслӗхпе пур муниципалитетсенче те ӗҫлеме тӑрӑшмалла. Халӑхӑн бюджетран уйӑракан кашни тенки пирки тӗплӗн пӗлсе тӑмаллине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ытти регионсен паха опытне хамӑр республикӑра пурнӑҫа кӗртсе пырассипе тӑрӑшмалла терӗ. Калӑпӑр, Тутар Республикинче халӑх пухӑвӗсенче тавралӑха тирпей-илем кӳртме ҫынсем хӑйсем тӗллӗн укҫа-тенкӗ пухас ыйтусене те татса параҫҫӗ. Енчен те халӑх пӗр тенкӗ пухать пулсан ун ҫумне хысна укҫине 3 тенкӗ хывмалла. Ҫынсем хӑйсем ырӑ пуҫарусем йӗркелеҫҫӗ пулсан вӗсене пирӗн ҫул уҫса памалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсенче ӑс пухакансемшӗн йывӑр та яваплӑ тапхӑр пырать. 9-11 класра вӗренекенсем патшалӑхӑн пӗтӗмлетӳ аттестацине ирттереҫҫӗ, патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ тӗлне экзаменра кӗсье телефонӗпе шпаргалкӑсемпе усӑ курнӑ хӗрӗхе яхӑн ҫамрӑка кӑларса янӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ашшӗ-амӑшӗсене, вӗренекенсене тата экзамен йӗркелӳҫисене палӑртнӑ йӗркесене ҫирӗп пӑхӑнмалли ҫинчен тепӗр хут асӑрхаттарма ыйтрӗ. Больницӑсемпе аптекӑсенче препаратсем ҫителӗклӗ-и? Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республикӑна эмел туянма хыснаран 2 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнине каларӗ. Укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ кашни ҫул ӳсет. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансен йышӗ те ӳссех пырать. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерес тӗллевпе федераци тата республика бюджетӗнчен 400 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Сусӑр ҫынсене тимлӗх уйӑрасси пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри, терӗ ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев. Чӑваш Енре кӑрлач ҫу уйӑхӗсенче 281 сусӑр ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ малашне Игорь Калиниченко пулӗ. Паян конкурса пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн хула депутачӗсем хӑйсен сасӑлавӗпе ҫирӗплетрӗҫ ӑна. Игорь Калиниченко профессипе инженер-механик, пӗр вӑхӑт вӑл Спутник хула администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра энергипе тивӗҫтерекен компанин районсем хушшинчи уйрӑмӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн транспорт министрӗ Максим Соколов регионсемпе видеоканашлу ирттерчӗ конференцире Раҫҫей чукун ҫулӗсем акционерлӑ общество умӗнчи регионсен парӑмӗсене сӳтсе яврӗҫ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Регионсен хӑйсем ҫине илнӗ яваплӑха туллин пурнӑҫламалла. Ҫапла чӗнсе каларӗ Раҫҫей транспорт министрӗ Максим Соколов. 2015 ҫулта регионсем чукун ҫул транспорчӗпе усӑ курнӑшӑн пурӗ 9 миллиард ытла тенкӗ куҫарнӑ. Пӗтӗмӗшле тӳлев вара 12 миллиард тенкӗ пулмалла. 2016 ҫулта та кӑтарту пысӑкланман. Субъектсенче тӑхӑр тулли те 80 миллиард тенкӗ ҫеҫ пӑхса хӑварнӑ. Кӑтарту вара 12 тулли те 70 миллиард пулмалла. Парӑм укҫи 3 миллиард тенке ҫитет. Чӑваш Республики палӑртнӑ укҫа-тенке вӑхӑтра тата туллин тӳлесе пырать. Пӗлтӗр те умӗнче нимӗнле парӑм та пухӑнман. Кӑҫал республика хыснинче ҫак тӗллевпе 68 яхӑн миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Республикин конкуренци политикипе тарифсен патшалӑх службин ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, ку укҫа ҫителӗклӗ. Единая Россия парти ирттернӗ суйлав умӗнхи сасӑлава ҫамрӑксен йышӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Унта хутшӑнакансем хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерчӗҫ. Политологсем, сасӑлава хутшӑнакансем, ҫамрӑксен правительствин членӗсем кунта пуҫтарӑннисем пӗлеҫҫӗ, суйлав умӗнхи сасӑлав пӗлтерӗшӗ пысӑк. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине лекес текен ытти парти кандидачӗсен те ҫакӑн пек сасӑлав ирттермелле терӗҫ вӗсем. Аса илтеретпӗр, суйлав умӗнхи сасӑлавра Патшалӑх Думине суйланма кандидат пулма Пӗр мандатлӑ округра Патшалӑх Канашӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Николай Малов тата Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тивӗҫнӗ. Федераци округӗпе урӑхла каласан парти списокӗпе Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова. ҫӗнтернӗ. «Единая Россия» парти депутат пулма хӑш кандидата тӑратассине парти съезчӗнче палӑртӗҫ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче иртӗ. 600 000 тонна утӑ, 200 000 тонна силоспа сенаж хуҫалӑхсем кӑҫал выльӑх-чӗрлӗх валли ҫакӑн чухлӗ апат хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Косилкӑсемпе тракторсем чылай районта хире тухнӑ ӗнтӗ Михаил Игнатьев Шупашкар районӗнче пулнӑ май ыттисене те ҫак ӗҫе васкавлӑн пуҫӑнма сӗнчӗ. Шупашкар районӗнчи выльӑх апатне ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнчех хатӗрлеме пуҫланӑ. Альдеевский тата Атлашевский хуҫалӑхсем хире чи малтан тухнӑ. Вӗсем хыҫҫӑнах Чурачикская техникӑна хускатнӑ. Халӗ пур ҫӗрте те сенаж янтӑлаҫҫӗ. Тухӑҫ кӑҫал пӗлтӗрхинчен сахалрах, малтан сивӗ, халӗ вара типӗ тӑнипе сӑлтавлаҫҫӗ кӑна. Пирӗн 6132 гектар нумай ҫул ӳсекен курӑксем пур. Ҫавӑн пекех 990 гектар кукуруза акса хӑварнӑ тата пӗр ҫул ӳсекен курӑксем, кам ӗне выльӑх усрать сӗтпе, вӗсем ытларах халь даже утӑ та сахалрах хатӗрлеҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн районта утӑ сахалрах хатӗрлеме палӑртса хунӑ, но ҫав хушӑрах сенаж тата силос нумайрах хатӗрлеме палӑртса хунӑ. Атлашевский хуҫалӑхра ҫак ӗҫе васкавлӑ тӑвас тӗллевпе кӑҫал ҫӗнӗ косилка туяннӑ. Вӑл хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑскер. Хирте 18 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа чупать. Ку малтан ӗҫленӗ техникӑран икӗ хут хӑвӑртрах. Поголовьесем ӳссех пыраҫҫӗ. Вӑхӑтра качественный корма хатӗрлес тесе ҫак техникӑна илтӗмӗр. Хӑйӗн ӗҫне кӑтартса пачӗ. 14 сехет хушшинче вӑл 82 гектар ҫулать. Ку комбайна иличчен пирӗн косилка-плющилкӑсем пулнӑ. Вӗсем те хӑйсене лах кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем те ӗҫлеҫҫӗ, пӗр косилкӑпа кӑна тухаймастӑн. Кунне пӗр 400-500 тонн сенаж хурас тесен 4-5 единица уйра чупмалла. Пӗтӗм районсем тухман, вот яланах сӑлтав шыраҫҫӗ. Тухмалла-и, тухмалла мар-и. Паянхи куна курӑк хатӗрлеме вӑхӑт ҫитнӗ пулсассӑн, вӑл калать пулсассӑн, мана анчарах ҫулса выльӑх апатне хатӗрлеме вӑхӑт ҫитрӗ тесен, я тӑвас-пӗ. Хӑш-пӗрисем кахал тесе каласшӑн мар эп, тӗрлӗ тӗслӗ сӑлтав шыраса кайран выльӑх апачӗн пахалӑхӗ чакса каять. Курӑка шӑпах халӗ папка вӑхӑтӗнче ҫулмалла теҫҫӗ специалистсем. Ҫак тапхӑрта унта белок та, протеин та ытларах. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов, Игорь Зверев. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлев ячӗпе Мускавра палӑк лартасшӑн. Ҫак ыйтӑва тӗп хулан Думинче монументаллӑ искусствӑн комиссийӗ пӑхса тухнӑ. Ӑна вырнаҫтарсан вырӑнти скверта аслӑ вӗрентекенӗмӗр ятне парӗҫ. Палӑка Мускаври Пысӑк Полянка урамӗнче Полянка метро станцийӗнчен инҫех мар вырнаҫтарасшӑн. Халӗ вара унти ҫӗре юрӑхлине тӗрӗслеҫҫӗ. Тӗп йышӑнӑва ҫӗртмен вунулттӑмӗшӗнче алӑ пусӗҫ. Аса илтеретпӗр, паянхи куна чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканне халалласа Шупашкарта палӑкпа бюст ӑсталанӑ, ун ячӗпе проспект та пур. Ҫавӑн пекех Тутарстанри Кӑнна Кушкинче те, Чӗмпӗр хулинче те Иван Яковлевич палӑкӗсем пур. Ачасем пирӗн пуласлӑх канмалли кун Етӗрне районӗнче пурӑнакансене Пӗтӗм тӗнчери ачасен хӳтӗлемелли кун ячӗпе пысӑк уяв туса пачӗҫ. Ӑна йӗркелекенсем Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫин ҫумӗ Николай Малов тата вырӑнти завод ӗҫченӗсем. Савӑнӑҫлӑ йӑл-кулӑ, батут, супӑнь хӑмписем, тӑвайкки тата пылак апат-ҫимӗҫ. Ачасем телейлӗ, ашшӗ-амӑшӗ кӑмӑллӑ. Ахальтен мар шӑпӑрлансен чи кӗтнӗ уявӗсенчен пӗри Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун. Ачасем пуласлӑхра мӗнле ҫулпа каясси аслисен вӗсене паян мӗне вӗрентнинчен нумай килет. Аслисен чи пирвайхи тивӗҫӗ – ачасене сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнма, ыррине туйма, хаклама, упрама вӗрентесси, палӑртрӗ Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Малов. Етӗрнери хула лапамӗ вӑхӑтлӑха ачалӑх тӗнчи пулса тӑчӗ. Кунта мӗн ҫинче кӑна ярӑнса е сиксе курма пулмасть пулӗ. Пӗр самантлӑха аслисем те кӗҫӗннисемпе пӗрле ачалӑха путрӗҫ. Уява йӗркелекенсем пурне те тутлӑ ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Виҫҫӗре яхӑн шӑпӑрлан йышӗнче Етӗрнесем кӑна мар, кӳршӗлле Хӗрлӗ Чутай районӗнчен килнисем те пур. Ҫавнашкал тӗлпулусенче вӗсем пӗр-пӗринпе туслӑ килӗштерсе пурӑнма вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Шупашкар районӗнчи Янӑш ялӗ икӗ кунлӑха спорт лапамӗ пулса тӑчӗ. 18-мӗш хут иртнӗ ялти спорт вӑййисене республикӑри 800 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Ача садне ҫӳрекенсем, шкул ачисем, спортсменсем ял вӑййисене ирттерме кашниех тӗплӗн хатӗрленӗ. Уяв савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Янӑшри шкул стадионӗнче уҫӑлчӗ. Ӑмӑртӑва килекенсене саламланӑ май Михаил Игнатьев республикӑра спорта аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Ял вӑййисенче мала тухакансем вара утӑ уйӑхӗнче Саратов облаҫне кайӗҫ. Унта вӗсем Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗҫ терӗ вӑл. Ӑмӑртусем утӑ ҫулакансен тупӑшӑвӗнчен пуҫланчӗҫ. Тӗллевӗ – уйӑрса панӑ лаптӑкри курӑка пуринчен хӑвӑртрах тата тӗплӗнрех ҫуласси. Ялта ҫуралса ӳснӗ спортсменсемшӗн ку ҫӗнӗлӗх мар. Эпӗ ачаранах чӑнах та ҫулнӑ. Ҫак лаптӑка ҫулма мана йывӑр пулмарӗ. Судьясем каланӑ тӑрӑх, пока результат пӗрремӗш терӗҫ. давай, Маша, стой! Чи вӑйлисене мас-рестлинг енӗпе те палӑртрӗҫ. Мас-рестлинг тени икӗ ҫын урапа хӑма ҫине тайӑнса патака икӗ алӑпа туртнине пӗлтерет. Хӑшӗ маларах туртса илет, ҫавӑ ҫӗнтерет те. Йӗпреҫ районӗнчен килнӗ Мария Петровӑшӑн ҫӗнтерӳ кӗтменлӗх пулнӑ. Унта кӗмӗл медаль ҫӗнсе илме пултартӑм. Ку спорт тӗсӗ маншӑн вӑл ҫӗнӗлӗх, ҫавӑнпа та хама, хама тата хам района тивӗҫлӗн кӑтартма пултартӑм тесе шутлатӑп эпӗ. Пӗтӗмпе 16 тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗ пулчӗ. Кӗрешӳ, вӗрен туртасси, хӑвӑрт чупасси пур ҫӗрте те хӗрӳ тупӑшу. Механизаторсемпе ӗне сӑвакансем те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Икӗ куна пынӑ ялти спорт вӑййисенче Шупашкар районне ҫитекен пулмарӗ. Иккӗмӗш вырӑнта Патӑрьел, виҫҫӗмӗш Вӑрнар районӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.